Шупашкарта ҫиччӗмӗш хут ача-пӑча Акатуйӗ республикӑри чи хастар ҫамрӑксене пуҫтарчӗ. Уяв Андриян Николаев ячӗллӗ паркра иртрӗ. Фестивальте пирӗн корреспондент Елена Дмитриева пулса курчӗ. Малтанах уява килнӗ ушкӑнсем пӗрле Николаев паркӗн тӗп ҫулӗпе утса тухрӗҫ. Ача-пӑча Акатуйӗ кӑҫал тӗлӗнмелле нумай хӑна пуҫтарнӑ. Пӗрремӗш хут Муркаш, Елчӗк, Элӗк тата Ҫӗрпӳ районӗсем фестивале ҫитнӗ. Чӑвашсен ӗлӗкхи уявне пӗтӗмпе виҫҫӗре яхӑн ҫамрӑк хутшӑнчӗ. Килет вӑрман, килет вӑрман, килет вӑрман илемӗ. Яш-кӗрӗм валли тӗрлӗ лаптӑк йӗркеленӗ. Каччӑсемпе хӗрсем вӑйӑсене хаваспах хутшӑнчӗҫ. Йӗкӗтсем Чӑваш паттӑрӗ конкурсра тупӑшрӗҫ. Чи кӑсӑклисенчен пӗри вара ача-пӑча ҫӗршывӗ этноквест пулчӗ. Этноквест вӗсене питӗ килӗшет, мӗншӗн тесессӗн унта вӗсене историллӗ ӗнтӗ интереслӗ вӗсен, результачӗсене пӗлме вӗсене интереслӗ, мӗнле вӗсем вӑйӑсемшӗн ҫавӑн пек жетончиксем илеҫҫӗ, вара уншӑн парне илеҫҫӗ. Унта ташласа кӑтартмалла вӗсен, чӑваш тӗррисене вулама пӗлмелле вӗсем. Вӗсене ӑнлантарса параҫҫӗ те, унта пӑхаттӑр та веҫ паллӑ ӗнтӗ. Уява пуҫтарӑннӑ ачасем чӑвашсен йӑли-йӗркипе те тӗплӗнрех паллашма пултарчӗҫ. Вӗсем валли паркра тӗрлӗ курав йӗркеленӗ. Сӑмахран, ҫак лаптӑкра каччӑсемпе хӗрсем пӗрле пир хатӗрлеме пултарчӗҫ. Шупашкарти Лидия Константинова маҫтӑр ачасене хӑй ӑсталанӑ масмаксемпе, тухьясемпе, хушпусемпе, мӑй ҫыххисемпе тата чӑвашсен ытти илемлӗ ҫи-пуҫӗпе паллаштарчӗ. Пирӗн пек культурӑна хамӑр чӑваш чӑваш культурине, чӑвашлӑха, чӗлхене упраса хӑварас тесессӗн пирӗн ҫаксене пӑрахмалла мар. Вӗсене асанне арчинчен кӑлармалла та ачасене паллаштармалла тесе шутлатӑп эпӗ. Мана хама та питӗ килӗшрӗ, ачасене питӗ килӗшрӗ. Пурте пырса тытса пӑхаҫҫӗ, мӗнле тунисене пӑхаҫҫӗ, тӑхӑнса та пӑхаҫҫӗ, эпир вӗсене тӑхӑнтартса та кӑтартрӑмӑр. Пурне те килӗшрӗ ачасене. Савӑнчӗҫ вӗсем. Вӗсем савӑннипе хам та савӑнатӑп. Акатуя ачасем темиҫе эрне хатӗрленнӗ. Хӑйсен пултарулӑхне вӗсем сцена ҫинче туллин кӑтартма тӑрӑшрӗҫ. Пӗрисем юрларӗҫ, теприсем ташларӗҫ, виҫҫӗмӗшсем сӑвӑсем илемлӗ вуларӗҫ. Чи лайӑххисене тӳресем палӑртрӗҫ. Эпӗ Вӑрмар районӗнчен ташлама килтӗм. Чӑваш чӗлхипе эпӗ мӗн пӗчӗкрен калаҫатӑп. Чӑваш чӗлхи мана питӗ килӗшет. Хам чӑваш пулнишӗн питӗ мухтанатӑп. Эпир фестивальта пӗрремӗш мар хутшӑнатпӑр, юрлатпӑр, ташлатпӑр. Ҫамрӑк ӑрӑва авалтан пыракан уява явӑҫтарни, чӑвашсен мӗн ӗлӗкрен упранса пынӑ йӑли-йӗркине вӗрентни, паллах, питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫак фестивале йӗркеленӗ хыҫҫӑн эпир кура пуҫларӑмӑр. Ушкӑнри, хулари ачасем ытларах халӑх ансамблӗсене ҫӳреме пуҫларӗҫ. Фольклор ансамблӗсене, ташӑ, халӑх ташӑ ансамблӗсене, юрӑсене чӑвашла юрлама пуҫларӗҫ. Вӑл пирӗн ҫак проблема пур ӗнтӗ хулара. Ачасем ытларах хальхи вӑхӑтри ташӑсене, хальхи вӑхӑтри юрӑсене ытларах итлесшӗн, юрласшӑн вырӑсла. Чӑвашли ҫине ытлашшиех пӑхасшӑн мар. Темшӗн пӗлместпӗр ӗнтӗ ӑна. Е пӗлетпӗр. Вӑрттӑнлӑхӗ пур ӗнтӗ вӑл, ашшӗ-амӑшсем чӑвашла калаҫман пирки. Халӗ ӗнтӗ ҫакӑнта вӗсем ашшӗ-амӑшӗсемпе килеҫҫӗ. Пӗчӗк ачисене илсе килеҫҫӗ, кураҫҫӗ, мӗнле вӑл лайӑх чӑвашла пӗлни. Тепӗр ҫулне ача-пӑча Акатуйне Хӗрлӗ тӳремре ирттерме палӑртаҫҫӗ. Уява ытти регионсем те хастар хутшӑнасса кӗтеҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Ача-пӑча Акатуй аслисен уявӗнчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмарӗ. Ҫавӑн пекех ҫамрӑксем сцена ҫинче ташларӗҫ, юрларӗҫ, савӑнчӗҫ. Шанас килет, шӑпах ҫакӑн пек фестивальсенче ҫамрӑксем чӑваш йӑли-йӗркипе культурипе ҫывӑхрах паллашма пултараҫҫӗ, чӑвашлӑха упрама вӗренеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Семен Антонов.